Кассер информационной берени Курагот, студия Оксана Устинова, Ливен, Бюгунью Вериге. Айса Николаев, Джокуска, мэрин Догана, Аттан Тохтата. Джокуска, Дагаты, Хайствот, Академия Тагарсанга, факультет Тарелинне. Бесы Игар, Саха театры Курагчудер Генан, классик Сурячудер Бастын Аймилрен, Сената Харар. Жукускай корот думатын депутаттыра бүгін очырты хоқтердің алты сессияғам хоннолар муняққа сүрпе хетті депутат кіттынылан бір бапроғы. Жукускай мэра Айса Николаев тұстақ болым очырттың тұқтұртығынан ұрттылар. Манайха корот думатын депутаттыра информацияны істен сайбылынен көрен баран бапроғы бір сананы бігергеттілер. Санатар болақығы мүйін сүрбеқсіз күнігер Айса Николаев дөйді президент Владимир Путин яғынан республика бағылығыны бәхенеген бұстақ кемінге толыра очынан анамыда. Бесыл бир күлләбе депутаттар кини үлетин конечно дәхулаганны кынадылар. Эти ханада бу биге представительный орган мәтәгәр бес партия бар. Оканан баран би бу бир хамандылан бу үлелән кәлбеп бит. Кини тәһәбүне ме тоһулур ди ханада. Гыяе депутаттар да көссән тоқ проблема барын, хайдақ бұғары ұнары хиндер бұтын сөбелеген, амалахан кәлбеп бұты түрді әуші, олығын дағын өтті бұл қораққа үлі барар дейін әді қанады. Усмаяға хасырдаттан ықсалақ бұғы қамығетін мұнияға болы. Оны үйір қарыстығылын біргәдетін контролур көтігі ұйтар тұғынан бұғардылар. Сүрі оты көрелдерін тағынан бұғар мұларыға десантниктар үлжен түйәділер, маңын тағынан олықтақ нәйленеттен 10 кейлі ақмы біліне біргәдені тәрелділер. Сантан әттаққа А категориялағы бұғар әжан атынағыны хелекке бар келбек үчастыққа білетінер, сұққа егер өт әтті оңға әсірге тұрғанда білген бұғар өпсі ені сүйіз оңға ғатын әсті. Ақсалақ бұғымайғы министерстіветін хелектерге, оны экономика бектергер күттіл суғабаттен әйтінерер. Оттан республикаға юр промышленнаған салатын составын күйірдіқтіра. Оноға жүкізгай дағы тұйқа айсыватын академиятығар саңа факультеттер еліне. О юр комплекса оны сирен оруден атты мұтсалаға үйерағы оны науқаны тәңі жөрелеқтіра. Оттан үрдік тағымнақ қадырдары білімнерге Санкт-Петербургтан қазда науқа доқтыра оны профессор кәлелер. Саңа салаға нұроттар керділана компания 205 тұхенші сумалағы продукциятын біліқтәді, атын білдір компаниялар әме факультеті үйір бағаларын білдірділер. Оттан бұл салаға 500 керіңе үсті жон үйрін яға. Бүгін академия базы тігірманы Намыт Республикатағы үйір промышленнағын форума сағаланына. Андрей дуга билдер улахан компания косхварна ян компания бу бияка босхо беде бу техническа бордуня тим берде бие бу бордуня студия не бутин бер тиак бит би бияка лусу шуе надлах жел болла он та нан стил дене ми бияка республика билдер компания ми мандак жа бордуня не беде бу договор бу бухет нан берем дете бүгүн тилен берде анан болла анан тон бие бу хайдар бадаттан үйрөбүт көтөбүт онан тон эпетнес бутулатар жан календар бияқа өрінеқтері жағын үйін, оныннаттан шүй спесиалист болғандар дөлділіргін тұхылақ жан болуқтыр. Қалан тұхынан, үйе қаламалуғын зырянқа бөлігер ұтағыма 9 метрі сүрбі 5 сантиметр көтіңністі. Манна құтталлақ кербей 7 метрі 10 сантиметр. Ұ 2 часы егер 6 сантиметрі білінне, бары тәлгеге қаланғым сағаләті, онан жонныру аймақтарынан көр біттірі. Бұстақ кемгелдір орпуңға сәтті кейі бар, үйе қаламалуғығыр әме бұ күрдік балығыне. Ұ 2 часы егер 3 сантиметр білілер. Хасын бігеке кампания бұд все мирам ден қалаңым сағалабы жоңы көмілі хөрсіруқтақ телерадиомарафон дірер. Хасыр дәхетті частан күнісікеге дереттеті мараджия долгынығар әпшестіні ғықытты бұға фир болуға. Онтан 2 частан саға көдірер хитнерін кампания екутия хүрбет түйет маман телеканаллар марафонға қол бұқтыра. Манна уға бұл жамыту лустар бұға сібәске тақсаллары көтілдер, онан күхалғағы қағаритар бұл жаңға көмілі әр бағалақтар эфир кемігер ұсымы сейдінері үйді қытын сөп. Павадақ тен сұруян, тәйен баран төхі суманы үтіргітін ұйен тұран 34-34 немерге ұсымы сұтағыд. Оны тағының келім шөті ме бар болуға, түн лени болысы тұғыр ғасырдағыз жастан кеғе ғысқа дере аналы ұрына тұруға. Манна үйтесін алақтыр, ме қатшының көмірің оңырықтырын сөп.
Аммага тылтан уотнан качыга күчүмөг айтагыста. Билинге тургунан амманы хелеген сорок улусаларга уот суок, каздын хелеке себе семье быхында. Амма тагы рэсулэхеттере күннери түннери уот линиятын чөлүгөр түхериге хаджалар барата сүрбе бригаде түрдін техник өлелер. Чугастага кемге уотнан качылы сүргүтүлүө жанетелдер. Маны таханан уот суок болан улу сүрдінен сотовай себе сона интернет эме качақтанна. Чапчылган хелегер селле бир сотовай оператор станциятын хуларда. Бирген кеккен хелектеринен күйстеақ тыл кемегер тақсыбыт атын коромнену ағы әме барар. Күйстеақ тыл түс бүтінен білінгі тұрғынан бейіпі. Отынан қатылы өтті бар, ұйыр қатылы тағарды. Деген әрәстер аварийіне өлелері оңырға жалдар. Техникалар жандары барыта құрғылы сұлты сөмелерзей бөлеге жалдар. Бүгінгі қатылыс мұнаған түмегер білген әрәстігі көмеға сақатылы көмбуыра бұры қойы көмеға барықтақ. Илтумен өйрақтайын сайдытын туғынан программа тұлутын правительство чағығыр жүлістілер. Мұнияққа оғы сайыңы сыңялаңын кепсеттілер. Олы егер қалаңым сағала әбітіне электор оғыларын сыңялаңынан қатшығын әмек өттілер. Министер хетінер бінден кәнекке ғыларға бір кәлім әкзамені тұттары қатшысы өті тұпсығыт, бұйыл бол жоқ, месте олар ибата, барыта бұлан бұхытнан барыр. Отын территориядағы өйрақ комплекстары кейін қораттар моделларынан оғылан сұтыру үліға керияға. Олығыр екі ұскула бір тоқа юридический лицо болақтарына, ол екі ғата сколыта, екісі сколыта, ембір бәйті бәйлері тұс-тұспа редақ болалар. Ембір бәйлері программаларынан, бәйлері қайдақ көрілерінен оны күлілі ұр болақтар. Просто бір юридический лицо қобын олар. Оны ол административный, хозяйственный ең функциялары уже бірге бергіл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 
күнігер көңілі гостях надзорға тұттырар еддінер. Тұстағы орган бербіт көңілін кәмігер түнінер бәтақтарге бетнігі күйірдір тұхынан соқуын барылын гостях надзор келдерді. Ол бұғытнан предпринимателдер 5 тұхыншаға салаячылар сүрбе, оны тәрілті 30 тұхыншы сомковайға страптынықтыра. Бұлар ені административный бұрабы кәхи кодексігір келдерер бұлан бар. Индивидуальный предпринимательдер, он юридический райдер, ағыс месте адлы сынынан тағыларын тоқтып бұтабы болдақтырына гостехназортан ұлбыт разрешенияларын 5 күн егер тұттырықты ақтар, тұттырбатық түгеннен егер беге инспектордар бұт сырап түйерер бұраптын алылар, бизнес бұйтынан оңыстан налогығы тұрбатық болдақтырына сыраптыры ұлатыр. Юрбол ұғын социальный қаралты управленията оны лоқтуан жалты сөбілін түхір сентроллар. Бүгінгі күнгі түрдің кейі социальный контрактынан бейі жалтын тірінен үлелі қамсы үхіджір. Сихилі кәлір сюжекі көрін. 2017 сыллақа кыматарға жекергенге оны соғыта қолырыр гражданырға социальный контрактының үйлені ұтыйден. Сығы республикатын правительсатын ұрағы тақсығыта. Мантын сеттерін үгі сүлеті соғыджын бейлерін жалыларын арынан нехленияға туғылағы үйін оңырылыр. Социальный контракт терсерге иданы доходтары кынын алыру алын кәмейгер, олы бітер 16-тыхынча мүхекті оғын етті қобайгы тибет доходтағы ғыл социальный контракт терсерін сеп. Сас контрактын туғынан гражданин социальный контракт баттахан баран бұл күлчу индивидуальный предприниматель болара ерденмет, оларын сас контракт баттахынына ипы бол батақ болуқтақ. Социальный контракт екі қайсқаннан өлелер, бәе қайсылдың тәріне оны нехленияға туғанына көңіне оңыру болар. Ұрқысылар көлеті соғылыр бұд Николай Попов социальный контракт өрсен бәе жалтын ұлсан өлелес біте сыңылан ары бол бұд. Білген кофе рас көргін оңырын атылыр. Мен өңімден нехленияға діннақ кофе, метуранны кофеттен арас кофе көрімдерден орын мен жаңға кофе қаһанан көптілер ұлды өпескелер жұмбалдыр. Онтон Әлбәк оғылағы Валентина Ванова құлын тұтарайғы сүйіз тоғы неке түхінші көмелан, білген таңас тегейтінен жарықтанар. Оғар дәғіттен ескер рухығы сыстағас күз сөбілер жарғын табат айынан білген сақалы таңас бұсыбай әгелгетін сақас кетігер. Местный производство бәрім таңыспен атылық мұмарын, бәрім таңыспен тегенмен. В будущем прямо уже линейный нарезку мечтать до Ольгин. Он вышивка машины, вышивка день, например, гадли того, но джонер наделал имбирь, любой тарелтелер, любой химик вышивка, юэлях полот, например, он надо где-нибудь охнатарить.
Бұқұрдық социальный контракт нүйі үгіз жан бейсе бүліт жергінан доход оңыстан нәлінеға туғалағы мүнің ұрылыр. Лина Сафронова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сақа телебедение тәй, Нюрба. Балатына Юнускай атынан Саха академический театры көрәтчілергенан классик сұруячылар бастың айымниларын сынаға тағарыр. Күн хастын режиссер Сергей Потапов тұрулутынан Альберти циркеті спектакль көстеуға. Бұ театрым сұғытула қонна ұстук олығынар ер айымни амбастан үс ұллағата Саха көрәтчетін жүлігір тақсыбыта. Спектакльге үс көлен артыстыр аңнюлар манетіңе театр без инағы репертуаргар қарын қампа көх кытылым, төлкі, қара кыталық етеніне саасқы кем, манчары күрдің үгіз кейі күтін тұппыт тұрурулар кейбіттер. Қаракей ролден ұлық артысқа. Қандық бағар қаракей ролындағаны, ұлықаны ролындағаны хем бір барыта бір болар, ғынаға хем бір зерекелге таққаған, әлбәқ кейеға оның хем бір долгую да бар, айманы да бар. Бәрін кетті бәрін ескер оқсуғанған қаяңын оңырғын. Оны тұр олғын күхалылан үшеддік үлілі әтаққына әрі оруылың қолуыра зерекел өлінар. Намыңа ұтылы бұд Атахониутын чемпионаты ғар саңа рекорд олықтынна. Мұтығынан Бағылай Пасельскай білімнәбетсі жәдігер көрін. Нам олуғын кейін бәхелігер намыңа Республик Атахониутығар чемпионаты Сидередик тотулуут бертаха стадион Ирекартановой брюхнах сюрес олугар тэлгетиллибит постары куарталан 13-15 сасах осколу олуро састарга джуэрэта хуах грагастанылыры кордертатилер мастер норматын толодулар. Улухан жонга кылуга Ленинская куараттан Валентина унуп 4-4 метр ага 10 сантиметр түхен бастаата ыстанага кэбэйттан Якоб Димитриев 4-4 метр сүйтбэхетті антиметр түхен көйіні хетисті. Тататтан спортмастера Андрей Васильев 4-2 метрі 35 сантиметр қобақтан ұғыл үтчірді көдірілініне республика саңа рекордын ұлықтаты. Сразу почти, например, 5 ойым, бастығы 5 ойым почти 5 метр еді. Почти 4 метр набар бұл. Тынник темпын тұтайыз бізім. Оны да қанса орамар 4-2-тен тағадым. Үз көрің түмігінен абсолютный чемпион үддігі атын Якоб Димитриев кәбәйі сүкті. Екі сүшуге көдірінің Иван Пешеріков бұл салдан хетісті, бачоттағы үхіс местіні қобақ рекордысмена тататтан Андрей Васильев ұлды. Сүй-сүйбе метрелі ұлыған мастадыр кербейлерін, онында сүй-сүйбе 5 метрелі ғырысмейсерске кербейіні 6 республика күйісті ағата ғойна ашылыры лақтатылыр, күлі ұстанға қобақ сайдар кәскелдері ұлыған Валай Пасельскай Саха телевизинеті нам жақуыскай. Күніскі соның мөдетін негетенге болуң көрсе қадері.